pero mi amigo Hugo Varela. Hugo Varela, que se dio un desfile de unas chicas divinas. Qué lindas todas. Qué lindas chicas. Con ropa, sin ropa. No, bueno. ¿Usted prefiere sin ropa? Y bueno, yo traigo lo mío, no crea que... Usted tiene... ¡Ay, qué buena camisa! No la había visto, Hugo. Sí, sí. Un poquito puerca, tal vez. Pero bueno, pero tiene un toque de erotismo, pero sano. Están vestidas las chicas. Sí, las chicas están vestidas. Me gustan. Y de muy buen ver. Me gusta mucho. ¿Cómo te extrañaba, Susana? ¿En serio? ¿Cómo te extrañaba? Hace un montón que no venía. ¿Hace mucho que no venía? No. Sí, no, el otro ¿un mes? Día. No sé. Sí, sí. 20 días. Es más, juntaron firmas para que no venga. Igual me trajeron. Pero nos trajo cosas nuevas, don Hugo. Sí. Ya me está pidiendo cosas. ¿Eh? Sos pedigüeña. Y pero no, y porque veo que la gente... Así que ando con la onda folclórica. ¿Le gusta folclore? Claro que sí. Anda con esa onda criolla. Sí, me gusta esa cosa folclórica. Además, te digo, viste que la producción no se fija en gastos, ¿no? Mira lo que parece un gaucho, pero de tierra adentro. Y me salen las coplas folclóricas enseguida. ¿Le sale a ver qué? Tengo una, por ejemplo, dice, de la punta de aquel cerro, Susana, de la punta de aquel cerro, galopeando al trotecito, viene bajando Atahualpa con su hijo Atahualpito. Ah. Arrancamos ahí, ¿viste? No, bien, bien. Y después tenemos... una que es buena para la ortografía. Yo no sé cómo andás vos de la ortografía. Perfecto, soy maestra. Yo tenía bastante dificultad. Entonces, esta coplita también me ayuda, porque dice, que ve larga, que ve corta, la ortografía es amarga. Que ve larga, que ve corta, la ortografía es amarga. Si vaca va con ve corta, ¿por qué la del burro es larga? Ah, bueno. Es una idea, ¿viste? Es una idea, es una pregunta. Bueno, pero... ¿Por eso querés que yo toque alguna cosita? Yo quiero todo, Hugo. Bueno, un poquito, yo quiero todo. ¿Hay una usted trae que le traigan los implementos? No. ¿Qué quiere? Una guitarra grande. Sí. ¿Acá de dónde? No, sí. Ay, eso. ¡Ay, qué gigante! ¡Pero qué grande! Pero Hugo, pero está muy grande. ¡Oh! Es un guitarrón. No se lo ve. Y yo no me fijo en tamaño, ¿viste? Ay, mamita. Debe ser como... La tengo desde chiquita, de mis épocas de farra. La tengo desde chiquita, de mis épocas de farra. Culpa del metabolismo, me entró a crecer mi guitarra. Las guitarras se sostienen del cuello con un colgante, pero esta sigue creciendo y no hay cogote que aguante. Incómoda pa' tocar es mi guitarra grandota. Incómoda pa' tocar es mi guitarra grandota. Me llega desde la pera hasta el borde de las botas. Y al cantar en un boliche, alguno se hace el idiota y mi paciencia se agota. Me le arrimo un par de pasos y lo agarro a guitarrazo con mi guitarra grandota.